À la découverte des cours d'eau de la Chine continue son voyage le long du fleuve Nan Pran en amont de la rivière des Perles. Les poissons du fleuve. Avec les familles bouillies. Coutumes anciennes. Les courants du fleuve coulent sans cesse vers l'est de la série documentaire à la découverte des cours d'eau de la Chine, nos voyelles lointains.雪山草地，新年一如既往。晚晴，高山大海依旧柔情万丈。多少代亲信养育华夏儿女，几万年激荡，伸展东方脊梁。我看见春江摇动。花月流淌，渔翁的撑杆吊着太阳。我听见冰河披着婚纱歌唱，情歌里藏着待嫁新娘。不要问我为何漂泊异乡。水的地方是家的方向。不要问我到过多少地方，沿着河走就是走在故乡。不要问我为何漂泊异乡，遥远的乡愁留在涛声波光。不要问我走过多少地方，每一朵浪花都是梦想飞扬。L'équipe de la série documentaire à la découverte des cours d'eau de la Chine, de l'émission Nos foyers lointains, continue son voyage le long du fleuve Nan Pran, en amont de la rivière des Perles. Après avoir quitté le district de Luliang, le fleuve Nan Pran coule du sud vers l'est et il entre dans le district de Shezong. 爱美丽中国，看远方的家。远方的家江河万里行摄制组现在正行走在珠江上游的南盘江上。从沾益县的珠江源那些径流流到这里，南盘江的样貌已经发生了重大的变化。桥下的这些江水呢，它们流速非常的缓慢，颜色也变成了墨绿色。这说明在这一段南盘江已经可以作为一条通航的河道了。我们来这边看，桥下有一个规模不算小的码头，这个码头呢，它分为3个阶梯，也就是说，它会根据这条江每个季节不同的水位来变换使用的地点。在过去陆上交通不是很通达的时候，当地人呢就是通过这个码头，通过这一条江，将当地的物产运送出去。所以说，从这里开始，这条江已经不仅仅是一条灌溉的河流了，它已经可以作为一条重要的水上通道。那我们摄制组呢，接下来也要沿着南盘江的流向，沿着这个季节两岸盛开的油菜花，前往罗平。Le développement du transport routier a fait diminuer l'utilisation du fleuve Nan Pran, mais la vie de beaucoup d'habitants en dépend encore. Les habitants locaux appartiennent principalement au peuple Han et Yao. De nombreux pêcheurs ont ouvert des gîtes aux alentours du pont. On dit que les poissons sauvages d'ici sont connus dans la ville de Tsujing. L'équipe décide de prendre un repas simple avant de se mettre en route. 这条，这么大个儿的鲤鱼，是江里面捕上来的野生的。对。Le propriétaire appartient à l'ethnie Yao. Cela fait plus de 6 ans qu'elle gère un gîte.
Elle nous dit que nous sommes maintenant en période d'étiage et qu'il est donc rare de pêcher une si grosse carpe. 这个鱼真的是野生的吗？我怎么？这个鱼野生鱼的肤质有点红红黄黄的，嘴巴有点大。哦。 D'après Licia Goué, le fleuve Nan Pran regorge de diverses espèces de poissons, notamment des carpes, des carassins, des tilapias, etc. La vitalité de ces poissons sauvages est très forte. Les habitants ont une technique spéciale pour la maintenir, bander les yeux des poissons avec du papier, attacher les ailettes et soulever le poisson en l'air. On dit qu'après ce traitement, les poissons peuvent survivre une journée hors de l'eau. 如果蒙上了之后呢？蒙上了之后呢，它会怎么样？它就不结光，它就可以活的时间长。如果那个白天了嘛，它那个眼睛蒙起来，太阳晒皮干的，它都还在活的。这个野生鱼，生命力这么强啊！它生命力强的。哦，离开水，它的肉更好吃。哦，离开水能活1天的鱼会是什么味道？它是好吃的哈。哦，我觉得它是不是蒙上了它的腮和眼睛，它就自己判断自己还在水里面呀？它以为它还在水里，然后呢，它就可以继续活下去。对。搞不清楚鱼是怎么想的。La recette des habitants pour préparer le poisson n'est pas compliquée. Après avoir nettoyé et coupé le poisson en morceaux, on ajoute du sel, du poivre, du vinaigre et de l'alcool de riz et on mélange le tout. La chair du poisson bouge encore après avoir été coupée en morceaux. Cela confirme la fraîcheur du poisson. Après avoir mis le poisson dans le récipient, on ajoute du bambou aigre et de la tomate. On laisse mijoter pendant plus de 20 minutes. 来一大块吧。哇！非常香，特别的嫩。这个鱼我们杀的时候看它差不多也有这么大吧，得有个3、4斤这样的鱼哈，大鱼。它的肉质的细腻程度就像小鱼的那个肉那么细腻，就一大块肉，特别的松散，然后特别的细嫩，一吃进去，然后这个鱼的鱼皮呢有一点肥厚，所以鱼肉会带有一种油香味儿。 Cette recette simple permet de conserver au maximum la saveur originale du poisson sauvage, avec le plus grand plaisir des habitants des rives du fleuve depuis des générations. Les Yao qui vivent ici ont l'habitude de cuisiner avec les produits du fleuve. Pour le Nouvel An chinois, ils ont coutume de manger seulement du poisson et des légumes au lieu de la viande. Li Xiaogui explique que la quantité de poissons sauvages diminue ces dernières années à cause de la sécheresse et de la construction du barrage. 你见过最大的是多大25公斤。 25公斤。25公斤，50斤。你看有多大？50斤。它这是我一拍都拍不完。嗯，超级鱼王。那样的大鱼好吃吗？好吃。也好吃啊。有的时候我们买鱼会很怕买到那种很大的鱼，怕那个肉发柴。有的时候爱买那个小鱼，但是我觉得这边的这个鱼还可以，大鱼也好吃。哦，越大越好吃。我没想到今天这个大鱼还能这么有嚼劲，然后还能这么的嫩。来吧，咱们快吃吧。不说话。是。今天这一盆鱼多少钱？ Après avoir dégusté le poisson provenant du fleuve, nous continuons notre voyage. En raison de la saison de l'étiage, les bateaux ne peuvent pas naviguer dans le fleuve Nan Pran. L'équipe se rend en voiture à la destination suivante, Luo Ping, où nous retrouverons le fleuve Nan Pran. Mais avant, nous ne manquerons pas la fameuse mer de fleurs de colza de Luo Ping en cette saison. Il faut plus d'1 heure pour aller de Shezong à Luo Ping. Bien que nous ne puissions pas voir le fleuve Nan Pran, de plus en plus de champs de fleurs de colza de chaque côté de la route offrent le spectacle d'un paysage bucolique. Les fleurs de colza de Luo Ping sont fameuses. Chaque année, du mois de mars au mois de mai, on peut admirer les magnifiques champs de fleurs de colza sur 200 000 mous. Parsemés de collines karstiques coniques, ils constituent un paysage merveilleux qui attire des centaines de milliers de touristes.
南盘江在陆良和失踪转了一个弯之后呢，就进入到了罗平的境内。这一片流域是这一条江在整个云南境内最美的一段。可能每一个来这里拍照的人都希望在一大片黄黄的花海之上，再配一个大大的艳阳天。但是其实对于油菜花本身来说，它们确实更喜欢这样阴湿的天气。距离我这个地方40公里的距离才是南盘江。那这个距离呢，听起来似乎并不是近在咫尺，可是南盘江呢，在这一片流域当中是与众多水系交汇的，这些河流所带来的水汽，才是帮助这一大片油菜花海茁壮成长的决定性因素。Les champs de colza s'étendent sur 20 000 hectares dans le district de Luoping, et la production annuelle de graines de colza est de 50 millions de kilos, ce qui représente un quart de la production totale de la province du Yunnan. Pour les paysans locaux, les fleurs de colza représentent un attrait touristique non négligeable. 因为看着好像一家三口。你们好，打扰一下，大哥你好。哟，宝贝睡觉呢。大姐你好。你好。哎，我想问一下，这边的这些油菜地是您家的吗？是我家的。哦，这边现在长势怎么样啊？长势还可以。哦，现在您是在这边做什么？看着是不是卖蜂蜜？对，我在这里摆摊买蜂蜜。啊，我家在这里都卖了5年的蜜了。Cette dame s'appelle Guo Hongxiang. Comme beaucoup de paysans locaux, elle vend du miel et des radis en haute saison touristique pour attirer les touristes. Près d'elle s'étend le champ de colza de sa famille, qui passe tout le printemps dans ce beau paysage. 好像这是给游客拍照的地方吧？走进来。也可以拍照。这个地方，这几株长得好不好？这一片，这一片可以的，就是前些天种的时候太旱了，没出几颗，又重新翻了，重新种。啊，如果这个天气就像这样的话，这个就丰收了。哦，如果天气一出太阳爆的时候，又不丰收了。En plus du fleuve Nan Pran, qui est le plus grand, le district de Luoping compte 25 rivières. Avec une humidité de 80% en moyenne, cette zone est la plus humide dans la province du Yunnan, ce qui est un facteur important pour la croissance des fleurs, qui couvrent plus de 660 hectares. Les mers de fleurs de colza de Luoping sont un tableau créé à la fois par la nature et par les paysans. 那这个季节你们还来管理它吗？还需要你们为它们做什么吗？不做，我们种下它的时候，就是给它厚的时候给它拔一拔。啊，给它拔一拔，间隙一点，长出来就合适了。哦，明白了。不要再灌溉吗？不用，因为不方便，因为不方便灌溉，也灌不了这么多。嗯。Madame Guo explique que c'est lorsque le colza est en fleur qu'il y a le moins à faire. Après la récolte des graines en avril, la terre sera consacrée à d'autres cultures et le deuxième labour pourra commencer. 哦，就是小黄姜呀、烟叶呀，那可以分为上半年和下半年是吧？对，上半年收入高还是下半年收入高？如果好的时候还是大季比小季有点收入。哪个是大季？就是我们这个热天夏季，就是下半年。大季，对。大季。对。哦。Madame Guo explique que le tourisme et les graines de fleurs rapportent environ 10 000 à 20 000 yuan chaque année, ce qui représente un tiers du revenu total annuel. Le gingembre et les feuilles de tabac, qui sont plantées en grande saison, rapportent un revenu plus conséquent, de 40 000 à 50 000 yuan. Avec les champs de fleurs, beaucoup de gens disent que le tourisme est devenu l'activité principale de Luoping. Mais après le beau paysage, la saison la plus difficile pour les paysans vient de commencer, leur revenu dépendant de la récolte. Pour la plupart des paysans, la terre qu'ils foulent est à la base de leur subsistance. Les chutes de Ziolong. Nouvelle année chez les Bouillis. Les courants du fleuve coulent sans cesse vers l'est, de la série documentaire à la découverte des cours d'eau de la Chine, de l'émission Nos foyers lointains. 旅行对于很多人来说，可能是生活中的调剂品，只是为了出去走一走，透一口气。但是对于我们来说，它就成了生活的主要部分。我和我的同事们一起在路上经历4季，见证了祖国的大好河山和风土人情。在行走中，我们也不断地反观自己的生活，会发现有很多的事情变得不那么重要了，而有些事情也倍感珍惜，比如真情，比如梦想。我
想，我们可能是行走在美丽中国上一群最幸福的年轻人。爱美丽中国，看远方的家。En plus de la mer des fleurs de colza, il y a encore beaucoup d'autres beaux paysages à Luoping. La prochaine destination de notre équipe est la rivière Diolong, qui est un affluent du fleuve Nan Pran. Elle traverse le district de Luoping. 哇哦，哇，阳光下太漂亮了。这条小河呢叫九龙河，它是南盘江的一条支流。在九龙河上最壮观的景象就是我身后的这一座九龙瀑布。如果我有一个俯瞰的视角的话，应该能看到九龙瀑布是分成9个阶梯这样倾泻而下的。然而，在这个春风和煦、油菜花开的季节里，比瀑布更壮观的是来这个景区游玩的游客。在众多的游客当中呢，我也看到了很多身着华丽的，甚至有一些略带表演性质的民族服装的布依族人，他们在为整个景区做着各式各样的服务工作。这条九龙河原本就是逐水而居的布依人家，但是呢，现在已经成为了他们工作的地点。而这个季节呢，也是春耕过后相对清闲一些的时节。但是在这里，在这个时间，布依族人是最忙碌的人。Les chutes de Diolong se trouvent en amont de la rivière du même nom, qui s'étend sur 4 km. En raison de la structure géographique et de l'érosion par l'eau, il y a 10 chutes de différentes dimensions sur la rivière. La chute d'eau de Shenlong, que nous voyons à présent, est la plus large. Sa largeur est de 112 mètres. Elle dépasse celle de la chute de Huangguoshu. Alors que ce n'est pas la saison des pluies, la chute de 56 mètres de hauteur est spectaculaire, telle une chaîne d'argent suspendue. Les danseurs près de la chute sont des villageois appartenant à l'ethnie Bouyi. Le peuple Bouyi habite au bord de l'eau, principalement dans le sud et l'est du plateau de Yungwe. Les deux rives de la rivière Diolong et de la rivière Duoyi sont le lieu de vie des Bouyi. 我们收起来了，是结束了吗？今天这个表演？就这个节目完了，现在对过。这是今天的最后一场表演吗？今天在这里这个？要收工回家了。你们的家在哪里呀？Ces dames nous disent qu'elles sont toutes des villageoises du village Irong dans la montagne. Elles sont descendues de la montagne pour danser devant les touristes sur ce site. Après avoir travaillé toute la journée, tout le monde est fatigué. Les visages sont pleins de lassitude. 今天表演了多长时间？你们？早上8点。早上8点。早上8点。两个场。就是将近10小时的表演，在这儿一整天肯定是累了。着急回家了是吧？ Le jour de notre visite est le 2 février d'après le calendrier lunaire. Pour les Bouyi, c'est encore la période de la nouvelle année. Ils se dépêchent de rentrer chez eux pour les festivités. 都是什么时候下来呢？是听通知还是自己下来？这个风景区管理所通知嘛，就叫我们下来了嘛。下来嘛，他们给我们也得报酬。报酬是多少？怎么算的？60。60，一个人一天。一个小工，一个工日。一个人。一个人一天60块钱这样，然后。Liu Hendo est le chef de ce groupe d'artistes qui compte une dizaine de villageois. Le spectacle consiste en des danses traditionnelles, bouillies, en chansons folkloriques. Les spectacles folkloriques sont appréciés des touristes. Mais tout comme les actifs des villes, les bouillis sont heureux de rentrer chez eux après une bonne journée de travail. Liu Hendo explique que cette route de montagne a été construite l'année dernière. Elle relie le village, le site et le district. Avant, les villageois descendaient la montagne par les petits chemins près de la chute. Cette route est plus pratique. Pour chaque spectacle, l'administration met à disposition des voitures pour les emmener sur le site puis les ramener chez eux. Sur la route se trouve le meilleur point de vue sur les chutes de Diolong. 在这儿吗？哇，太漂亮了！这个，哇，太漂亮了！ Les chutes de Diolong reflètent la lumière du soleil couchant et glissent le long des falaises telles de la soie. Au milieu des champs de colza, on distingue vaguement des villages bouillis.
你们的家是在哪儿啊？我们的家就在上面，过客就是。是我正对的这个小山包的后面。那边，那边，再往里面拐。这边。哇，你们的家环境也太漂亮了吧！你那漂亮的。啊，如果不走这条公路的话，你们是顺着这个瀑布这么往上走吗？往上。哦，以前没有开发旅游的时候，家里有这么漂亮的景色。来这里还得没得人。没得人。然后呢，你们希望这个景色会赶紧出去？赶紧开发以后，玩的人太多了，以前可没得人玩。哦，后来就变化很大，是吧？人来的很多。人来的很多。太好看了，这个地方。Nous quittons le point de vue et après plus de 10 minutes de voiture, nous arrivons au village de Irong dans la montagne. C'est un grand village qui compte plus de 500 familles. Le vaste terrain plat au sommet offre une large étendue de champs où les fleurs de colza s'épanouissent à leur guise. Non loin de là, nous parvenons à la maison de Liu Wende. 是您的什么人？是我家老婆。啊，你好，你好，你好。这小宝宝呢？是你们的孙子啊。Liu Wende a 60 ans cette année. Sa famille habite dans le village d'Irong depuis des générations et des générations. 真幸福啊！这个是您家的老宅子是吧？老房子。我看这个房子还有院子都挺有特色的啊。这个房子是什么时候盖起来的？86年。86年。La maison de Liu Wende a été construite il y a plus de 30 ans, mais elle est encore en bon état. Pour recevoir les touristes, la façade a été refaite il y a 6 mois, de manière à faire uniquement ressortir les particularités des maisons en bois du peuple bouilli. Monsieur Liu s'occupe personnellement des plantes vertes dans la cour et il aime aussi faire du bricolage. 这是什么菜呀？油菜就是。哦，这还没结籽儿的吧？这是。这个没籽，这个要加工。L'ingrédient principal du colza mariné et séché sont les tiges de fleurs de colza qui se trouvent partout dans les montagnes et dans les plaines. Au début du printemps, quand les fleurs de colza s'épanouissent, les tiges sont vraiment fraîches. Après les avoir cueillies, on les lave, on les fait mariner et on les coupe finement. Et dans une autre pièce, nous découvrons le colza mariné et séché qui a déjà été préparé. 哎呦，越嚼越酸。我觉得它的这种酸的味道呢，有一点像乳酸的味道。就是乳酸有的时候，奶酪啊那种酸味儿还要更酸一些那种味道。哎，怎么越嚼越酸？是说。哎，酸的我。酸菜就是要酸。就是口水会流的好多在嘴里面。就是酸的那个调料，这个里面。 Le colza mariné et séché favorise la digestion et aide à soulager la chaleur en été. C'est un aliment quotidien pour les bouillis. Grâce au développement touristique, cet aliment délicieux, dont la recette passe de génération en génération, a quitté l'enceinte des montagnes. Liu Wende explique que le colza mariné et séché qu'il produit est commercialisé dans le district de Luoping. 这里面蒸的是什么？花米饭。哦，这个就是你们的那个花米饭。对。 Le riz coloré est la spécialité la plus renommée de Bouilly. Bien qu'il ne soit pas multicolore comme celui vendu sur les sites touristiques, le riz coloré préparé par les paysans a un parfum très agréable. Madame Li explique que la couleur de ce riz lui a été apportée avec des plantes cultivées ici. 你什么都不就啊？你这放什么？放糖吗？那你不就是菜吃吗？不就。你喜欢这样放糖吃？哦，这样味道比咸美。是吗？对。 好吧，可能小孩子都爱吃甜的吧。你要不要尝一点？好，尝一点。你吃了你对不对？多可爱的小朋友！我用你的筷子，你会介意吗？不会，真的。谢谢啊。再吃点。够了够了，再吃一点。刚好我这边抽。谢谢。不用谢。看。 它放了糖之后，感觉这个花米饭好像是那种甜点，比大米要有嚼劲多了，还有一点点的清香味儿。放糖吃米饭，挺好吃，挺好吃的。En plus du riz coloré, Madame Li doit aussi préparer d'autres spécialités. Pour les bouillies, le 30e jour du premier mois du calendrier lunaire est le Petit Nouvel An. La veille et le lendemain du Petit Nouvel An, ce sont tous des jours de fête.
刚才我看到那个干酸菜是哪一个？这个这个就是我们的土特产，我家的特产呢。哦，今天饭好丰盛，真的超香，闻着这个味道。看这个，刚才我是尝到了那个干的，那个很酸，尝起来。这个通过水煮之后，它的酸味没有被去掉，还是很酸。不过，这种酸是那种很开胃，然后开胃，香肠。哎，谢谢。尝尝味道。然后应该是和就是汤啊、肉啊这些东西很容易融合的一种酸味。那这种呢，这样。而且这个很有嚼劲，真的，这个要嚼。如果说32下才把食物嚼碎的话，这个恐怕要嚼64下才能下咽，就是很不好嚼。Le colza séché et mariné et le plantain sont les spécialités des bouillies. Ces plats locaux authentiques illustrent la chaleur et la franchise des bouillies. Et ce caractère n'est pas seulement reflété par la nourriture. Au cours de la conversation, on apprend que beaucoup d'entre eux se sont connus grâce au chant, y compris Monsieur Liu et son épouse. 你们俩是哪一年唱歌认识的？我觉得是71年。71年啊，71年。哦，71年才认识的。我们70年结婚。那个时候是在哪里唱歌认识的？就在九龙风景，九龙风景是土产一条。是你们民族自己组织的唱歌活动，还是说2个人恰巧碰上？节气了嘛，组织的。周围的寨子。Le fils cadet de Liu Hende, Liu Chunfeng, et sa belle-fille, Zhang Yuedi, se sont connus et sont tombés amoureux en chantant, eux aussi. Aujourd'hui encore, c'est un moyen pour les jeunes bouillis de faire des rencontres. 如果一个男人他唱歌唱得特别好，但是他可能经济条件差一点，你会选择他吗？会选择这种。真的？真的会选择。你要说实话，真的会选择。真的会选择。其实现在九龙瀑布周围这个地方，我们走上来没有觉得这里很闭塞，旅游发展来的人又特别多，村子也建得特别好，但是他们还能接受，就是用唱歌的这种方式交朋友、谈恋爱，这是让我非常非常意外的一件事情。就现在你们是真的是有年轻人还会继承这个传统，而且你们是接受的，是吗？接受了。可能我想这种东西就是基因里面的东西，它是永远都不会变的。Avant, Liu Chunfeng et Zhang Yuedi travaillaient à l'extérieur. Cette année, ils ont décidé de rester chez eux pour ouvrir un gîte rural. 自己来主持，可以自己主持，可以领着小孩子去地头自己摘菜来做。我明白了，就是自产自销，在自己农家乐里面做布依族特色的菜，然后就在这个山上面，在这块开农家乐。但是这个计划现在已经开始启动了吗？你们家开始启动了，已经正式启动了，是吧？明年油菜花开的时候，游客就可以到你们家来了，是吧？欢迎你们到我家。Le développement touristique autour des chutes de Diolong a commencé en 1997. Une dizaine d'années plus tard, les villes alentours ne s'en trouvent pas tellement modifiées. Le site touristique est surchargé de touristes alors que les villages restent tranquilles et simples. Les bouillis vivent toujours à leur propre rythme, dans un esprit d'ouverture et de patience. Ce calme des bouillis provient peut-être de leur confiance et de leur fidélité aux traditions ethniques. Les traditions ne sont pas qu'un argument de vente ici. Elles occupent une place durable dans la vie de tous les jours. Les règles du Zi Lao Zhan Fang. Là où se rejoignent 3 provinces. Les courants du fleuve coulent sans cesse vers l'est, de la série documentaire à la découverte des cours d'eau de la Chine, de l'émission Nos foyers lointains. 2年多的时间，我的脚步走遍了大半个中国。20几岁的年纪，是这份工作让我有机会去认识祖国，在洪窑村寨里面去探寻长坝的秘密，有一股果香味道。在北江上感受疍家人的水上船屋，跟我们陆地上的这个厨房没有任何两样。骑马10个小时去拜访圣山喀班巴依，就是茶包湖，在海底亲近珊瑚和鱼群比肩而游。告别大山，我们决定走进江河，因为那里是文明兴起的地方。我很期待，也希望你们跟我一起江河万里行。爱美丽中国，看远方的家。
La rivière du Holong s'écoule dans le fleuve Huangni et rejoint le fleuve Nan Pran au canton de Lubouge dans le district de Luoping. Les fleuves Huangni, Duoyi et Nan Pran se rejoignent ici, formant l'embouchure de 3 fleuves. En arrivant, notre équipe apprend qu'une activité traditionnelle des Bui se déroule dans le village de Zhonghai, près du fleuve Duoyi, la cérémonie Ji Lao Zhenfang.我能到哪里？到第3个阶梯。要不要这么精确呀？第3个阶梯，到这里就可以了，是吧？哦，一个小亭子，然后这个鼓是祭老人房用的一个怎么样？一个工具道具是吗？是道具啊。哦，你们 Ji Lao Zhenfang est un rituel très important pour les Bui. Il a lieu chaque année en février, le jour Mao du calendrier lunaire. Le premier jour du rituel, tous les aînés respectés et les maîtres de cérémonie du village vont venir s'asseoir dans ce pavillon. Ils doivent guider les villageois lors de la cérémonie, puis les aînés vont lire des éloges funèbres. 这个小亭子您可以进去吧？我可以进去啊。那您可以敲那个鼓吗？鼓平时不能敲的。为什么呢？这个就是教室里面有过世的老人才能敲。哦，那个鼓您可以动吗？可不可以进去帮我转一下？我想看一下那个鼓。转可以转一下。碰是可以的，是吧？碰是可以，但不能敲。哦，好。哦，它是一整根原木掏出来的鼓是吧？这是什么木材啊？这是栗树。栗树。哎。这个皮子呢是什么皮？是黄牛皮。这个鼓做多长时间了？起码有10多年了。Le guide Li Zhuanbing explique une autre règle très importante. Lors de la cérémonie, les étrangers n'ont pas le droit d'entrer dans le village. Si des étrangers entrent dans le village, ils ne peuvent repartir qu'à la fin des 3 jours de festivités. Ils doivent aussi donner un peu d'argent pour porter chance. Les Bui croient que le va-et-vient des étrangers risque d'éloigner la chance du village. Alors pendant la durée du cérémonial, les visiteurs ne sont pas les bienvenus. 在外地人不能进来。外地人是不能进来。外地人不能进来。那本村人呢？本村人如果头一晚上你在家里面是可以的，租祭是可以。进是不能进来的。哦，就是谁都不能进来，即便你是本村人，你也不能进。都是一样的。En raison de cette règle, notre équipe ne peut pas filmer la cérémonie. Les coutumes des ethnies minoritaires doivent être respectées au même titre que les autres. Li Zhuanbing nous accompagne pour rendre visite à un aîné du village. 哎呦，您贵姓啊？姓何。何大叔，您好。何大叔的今年高寿啊？多大年纪？72。72岁，很硬朗啊。He Zhangzai est un chef de clan dans le village. Monsieur He et son épouse ont tous deux plus de 70 ans. Ils vivent avec leur fils aîné. Notre visite surprend un peu Madame Li. Après les salutations, elle apprend que nous voulons filmer. Elle insiste pour aller se changer. 你还有一个小碎花的拼接，然后还有一些刺绣，都是您自己做的哈。Les Bui attachent une grande importance à l'hospitalité. Quand ils ont des invités, ils arrêtent immédiatement de travailler et les accueillent en costume de cérémonie. Madame Li change de vêtements très rapidement. 那阿公是从多大年纪开始坐在亭子里面祭祀的？11岁。啊，11岁应该是参加吧，是年轻人。他意思就是，他爸爸是吧？他爸爸老了，他爸爸上不去，不能再参加祭祀了，就是遗传流传给他。他11岁就开始就在这个厅，就是当一个主持一样了。11岁就坐在亭子里面是吗？那他是在这个祭拜过程当中一个特殊的角色吗？对。叫什么名字？这个角色？角色就是摸公。摸公。哎。专门主持祭祀的是这样。对。您11岁的时候就在里面开始主持祭祀。是。那个时候能做明白事情吗？那个时候能做好吗？那个是老人流传下来呢传给。哪样话就是怎那样。Le Mogong, dit aussi maître de cérémonie, est l'homme qui préside la cérémonie dans le village.
Dans la famille de Hojansai, on est le maître de cérémonie de père en fils. Le rite a toujours été présidé par la famille. Quand il avait 11 ans, son père est tombé malade. Il a donc commencé à présider à la cérémonie de Ji Lao Zhan Fang. 那老人们在这个亭子里面都做什么呢？要在里面待多长时间？不多，但是那是11点到2、3点钟吃饭嘛就会来。是晚上11点。晚上11点再开始。晚上11点。哦。开始等到。 凌晨的3点4点，天哪，好，这个活动好辛苦哦，我觉得他们这种孝顺老人的方式还是挺特别的。Monsieur He dit que Ji Lao Zhan Fang est une activité fatigante qui implique de nombreuses règles. Pendant ces 3 jours, les villageois ne peuvent pas travailler ni parler à haute voix, ni chanter ou danser. Les aînés doivent aussi délivrer des enseignements aux plus jeunes. 你们会讲什么？会重点讲哪些方面呢？就告诉他们什么？就是说要一辈劝一辈，一辈劝给一辈。劝什么东西？劝就是我们的风俗，风俗。比如呢？存留这些话嘛，就是一代劝一代。我们这个祭老人房就是从早就遗留到我们现在这一辈子。Les valeurs telles que le respect de la nature et des anciens sont transmises de génération en génération. Aujourd'hui, le monde est en changement constant, mais les bouillis restent fidèles à leurs coutumes anciennes. Li Zhuangbing explique que les bouillis attachent une grande importance à la piété filiale et que les enfants s'occupent de leurs parents. Maintenant, les 3 fils de Monsieur He et Madame Li s'occupent tour à tour de rôles. Cependant, la tradition présente aussi des inconvénients nouveaux. Ainsi, le fait que le village soit bloqué durant la cérémonie de Ji Lao Zhan Fang et qu'il soit défendu aux étrangers d'entrer dans le village ou d'en sortir est un peu incommode. Cependant, les locaux trouvent des solutions alternatives. 就是这2天游客钓鱼的，要到3间口码头是吧？钓鱼。对呀，怎么办呢？就封锁了，就影响我们的经济收入。现在就是把老人房离公路远一点是吧？远一点，它就不影响你这个交通。就是这样。就是立在公路上来回不进村就可以。各让一步。是的。然后我们还要保留这个祭老人房尊老爱幼的传统。然后呢，还要满足游客的需求。就是这样。就是布依族人他们现在没有办法，因为。 必须要保留着传统，一代一代劝下来的，一定要尊重老人，是吧？但是一方面要适应这个发展，就想出了这么一招。Après avoir dit au revoir à Monsieur He, nous retournons à l'embouchure des 3 fleuves avec notre guide Li Zhuangbing, qui a vécu près du fleuve Duoyi. Bien que les traditions puissent être conservées, la marche du temps est inéluctable. En 1998, à cause de la construction d'une centrale en aval, l'embouchure des 3 fleuves est devenue un réservoir. 哦，沿着多伊河住，好像这个南盘江从这边过来之后就是界河了吧？2省之间的界河。对。那个白房子那是哪个省的？是贵州的。贵州省的。贵州省，哦。那这边呢？这边是广西的。这是云南，这是你家。对。是贵州的白房子，广西的山，云南的家在这里。对。那你们之间认识吗？有往来吗？有，都往来。平时我们不一说。 什么结婚什么的那些都往来。Selon Li Zhuangbing, le niveau d'eau à l'embouchure des 3 fleuves était assez bas autrefois. Le courant était violent. On pouvait seulement traverser grâce à un navire en bois. Mais cela n'empêchait pas les échanges entre villageois. Bien qu'appartenant aux différentes provinces, ils se considéraient comme le peuple de l'embouchure des 3 fleuves. Maintenant que le niveau d'eau est élevé, beaucoup de gens déménagent et les contacts deviennent de moins en moins fréquents. On a assisté au développement de l'élevage de poissons en cage et l'augmentation des revenus. 以前那个瀑布是黄泥河和布依河吧？多依河，黄泥河交界那个瀑布特别壮观。然后水库现在水上来了，瀑布就变成在里面了。当时你们有没有就是告别它呀，或者是这样的？就是。 隆重的举行告别3间口仪式，你们自己举行的？
广西、贵州三个省。多少人参加？是将近1万多、2万人来参加。是所有的人都在这里。这边周围。那家乡现在变成水库了，你觉得可惜吗？真的可惜，但是没有办法，为了国家建设嘛。Les villageois qui vivent sur les rives du fleuve sont partagés entre leur attachement profond aux paysages pittoresques de leur terre natale et la nécessité du développement économique. Le fleuve avance en serpentant, modifiant l'environnement et la vie des habitants. Toutefois, les traditions et les cœurs qui l'abreuvent restent inchangés. 现在呢，我们的船还行驶在南盘江上，继续向下游走。但是呢，我们摄制组是已经离开云南的境内了。到这里呢，我们已经看到这条江成长成为一条有模有样的大江了。但是从珠江的源头那些涓涓细流到这个地方，还只是整个珠江的同年段。接下来我们继续往下走，还要见证这一条大江的成长。我叫李文德。住在九龙河边，我在新堰，把不一村的土特产干山菜做大做强，下年办个农家乐。